Aatukule! Mis on? Ma tahaks nutta. Nutta, nutta, poja. Nutt on kõik see parem asi maailmas. Iga õige mees peab ükskordas oma shortsu nutta ära nutma. No nutta, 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 poja. Ma tahaks pehme pade sisse. Ühe korraliku nutu ära nutta. Nutta, nutta. No, hakka nüüd nutma. Aga mul veel patja. Kuule, patja. Kuule, lõke, tule seia. Oja poisi pead seni kaua süles, ma olen toon talle padja.